אמר רבי יוחנן בכל מקום שאתה מוצא גדולתו של הקדוש ברוך הוא. אמר רבי יוחנן שם אתה מוצא ענוותנותו של הקדוש ברוך הוא. אמר רבי יוחנן בכל מקום. און אז די קינד איז געווען אביסל האט נישט פארשטאנען, האט דער מלמד זיך אריינגעלייגט מער און מער אין יעדע קינד, מ'האט כמעט א פרייוועט, יעדע מלמד איז כמעט פרייוועט פאר יעדן קינד, ער גיבט אכטונג אויף יעדע קינד זאל וואקסן, ווען ס'איז א גרויסע כיתה פון 25, 20, 25 קינדער, קען מען נישט אכטונג געבן אזוי אויף יעדן קינד, איז א קינד קען וואקסן ביז ער גייט נאכדעם אין ישיבה גדולה, ביז ער פארט אוועק, קען ער אויסוואקסן א תלמיד חכם. דאס איז די ערשטע זאך וואס מ'דארף מאכן. יא, עס די קינדער זיך איבערשטרענגען, וועט אויסוואקסן. איך וויל הערן א, קום איך קומען נאכאמאל, אפשר אז בעל שם שטייט דאך אז מ'קומט אויף איין פלאץ קומט מען איינמאל קומט מען נאכאמאל, אזוי שטייט, יא? אז מ'קען ווייזן די קינד איז געשטיגן, ער איז יעצט א אינגל געווען פון כיתה ד', ער קען שוין. מקדשך וכונן מקדשך על מכונו. היינט איז מען געקומען פאר צוויי זאכן, אויך צו מקיים זיין דעם מנהג, און אויך צו קלאפן א מזוזה. דער איד דארף טראכטן, ווען עפעס געשעט, ווען מען זעט א זאך, איז עס סתם. היינט איז שוין א גרעסערע שטאט, אמאל געווען א קלענערע שטאט, געווען נאר איין חדר, האבן מיר פארציילט אידן וואס זענען שוין היינט טאטעס און זיידעס, אז די בעסטע זכרונות וואס זיי האבן פון זייערע חדר יארן, ווען דער רבי פלעגט קומען אין חדר רעדן פאר זיי, אזוי ווי דא, מען האט געזינגען און געטיילט מזונות און גערעדט צו די קינדער, די קינדער האבן געפילט אז זיי האבן געמאכט א פערזענליכע קשר, האט געזאגט א איד אז איך געדענק, איך געדענק ער איז געווען אין ניו יארק איינמאל, און איז אריין צום סאטמאר רבי'ן, האט ער אים געזאגט, איך האב באקומען פון די רבי א ברכה אין חדר אין לאס אנדזשעלעס, ער האט אים איבערגעזאגט וואס ער האט געזאגט דארטן אין א ווארט וואס די רבי האט געזאגט פאר די קינדער, די רבי האט אזא הנאה געהאט, ער האט זיך אנגערופן צו די אנדערע קינדער וואס זענען געוועזן דארטן, די אלע סאטמארע קינדער פון ניו יארק, האט ער געפרעגט צו זיי קענען אויך נאכזאגן די תורה וואס ער זאגט. יונגעלע די הייליגע רבי איז אלץ פאר אונז גרייט, יעדע מצב יעדע פראגע א צדיק פארשטייט. טאטע זאג ווער איז א רבי איך וויל הערן מער, איז ער א ברודער א פעטער ווער איז ער? דער צדיק גאר הייליג א טאטע צו מיר, אין אונזער לעבן א חלק האט ער אויף יעדע ריר. ליילה די האסט אים שוין געזעהן. די טאטע רבי יוסף איז געווען א אייניקל פון די הייליגע בית יוסף און ער געהייסן נאך אים. איך האב געפרעגט עטליכע פון די וואס טוען אין יחוס, אלע זאגן עה. פארוואס? קיינער האט נישט געזאגט פארוואס. איך בין נייגעריג וואס. צו דאס אויף דארט אויף דארט מיט די ברידער וואס איז געווען די מוציא לאור פון די תכלת מרדכי. יעדער איינער זאל טון לויט זיין דין. סעיף כ"ו, יש נוהגים לקרות קריאת שמע בקול רם. דא וואס פירן זיך צו ליינען גאנץ קריאת שמע הויעך, אויסער פארשטייט זיך ברוך שם. ויש נוהגים לקרות. האט ער געהאט א חבר וואס איז אויכעט אנטלאפן, דאכט זיך מיר קיין אמסטערדאם, יענער איז געווארן פרום, אבער יענער איז געוועזן טענות, ער איז געוועזן באבלאזן, געוועזן מלא טענות אויף אויף די סיסטעם. איז ער געגאנגען דער פראפיט אריין, ער האט אפגעשריבן פאר יענעם א בריוו, ס'הייסט איגרת אל תהי כאבותיך, זיי נישט אזוי ווי דיינע עלטערן. אין די בריוו, כלומרשט, שרייבט ער א וויכוח צווישן א איד און א גלח. ער שרייבט א וויכוח צווישן א איד און א גלח, אבער כלומרשט מאכט ער עס אזוי אז די גלח זאל געווינען די וויכוח. אזוי קומט אויבן אויף, מען קוקט עס אן פשטות קוקט אויס אז די גלח האט געוואנען די וויכוח. און כאילו ער כאילו זאגט ער פאר דעם זיין חבר וואס ער וואס איז געווארן א וואס האט זיך מגייר געוועזן, אז כאילו ער האט געמאכט א טעות מיטן זיך מגייר זיין. אבער במציאות אז מען הייבט אן אפליינען שורה ביי שורה, זעט מען אז ס'איז פול מיט לצנות אויף די נוצרים. ממש איין שטיק לצנות אויף די נוצרים. און פארקערט אז מען ליינט אפ צווישן די שורות קומט ארויס די שיינקייט פון אידישקייט און די די לצנות די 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 אבסורדיטי פון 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 נצרות. די חידוש איז אז ער איז געגאנגען מיט דעם ליצנות צו די גלחים, ער האט זיי געוויזן די שיינע בריוו וואס ער האט געשיקט פאר זיין חבר, און זיי זענען געגאנגען, זיי האבן נישט געכאפט די לצנות, זיי האבן עס געדרוקט און זיי האבן עס פארשפרייט, איך געדענק נישט אין וועלכע לאנד ער איז געוועזן, איך מיין אין פארטוגאל, איך בין אבער נישט זיכער, קען זיין געוועזן אין איטאליע, איך געדענק נישט אויף זיכער, זיי האבן עס פארשפרייט אין יענעם גאנצן לאנד, און זיי האבן אנגעהויבן איינפירן מען זאל עס לערנען אין די סקולס מיט די גויים. ס'האט געדויערט אפאר יאר מיט אפאר הונדערט גרים, ס'האט גענומען אפאר יאר מיט אפאר הונדערט גרים ביז זיי האבן געכאפט וואס דא גייט פאר און ביי דען איז שוין געוועזן טו לעיט.